Нӕ размӕдзыд дуджы бирӕ алыгъуызон дӕсныйӕдтӕ ис, уыдон нымӕцы ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Ахуыргӕнӕг уӕвын канд дӕсныйад нӕу, фӕлӕ уый нӕхи фыздӕвдисӕн у. Ахуыргӕнӕг дам бӕлас у, сывӕллӕттӕ та йӕ дыргътӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр дӕнцӕгтӕй ис ӕрхӕссӕн ахуыргӕнӕджы тыххӕй. Ацы дӕсныйад ахуыргӕнӕгӕй домы сывӕллӕтты уарзын, царды сӕ раст фӕндагыл цайдагъ кӕнын, цӕмӕй ӕдӕрсгӕ хизой ахуыры бӕрзӕндтӕм. Уӕ изӕртӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Нӕ абоны алӕвӕрды уазӕг у Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Хъоцыты Галинӕ. Галина райгуырд Дзауы районы Тъонтъобеты хъӕуы. Хъӕу нӕргӕ хъӕуыл нымад уыд. Галинӕйӕн йӕ ныййарджытӕ куыстуарзаг адӕм уыдысты. Бинонтӕ цардысты ӕнгомӕй, куыстой ӕмӕ куыстуарзондзинадыл ахуыр кодтой сӕ хъӕбулты дӕр. Райгуырдтӕн ӕмӕ схъомыл дӕн ӕз Дзауы районы. Мӕ хъӕуы ном хуыйны Тъонтъобет. Район кълӕстӕ дӕр бакастӕн мӕхи хъӕуы фыццаг, дыккаг, ӕртыккаг къласы. Мӕ стӕй Дзауы скъоламӕ, Дзауы астӕуккаг скъоламӕ рацыдтӕн. Уӕды рӕстӕджы, мӕ сабийы рӕстӕджы нӕ хъӕутӕ уыдысты нӕргӕ хъӕутӕ. Ӕдӕппӕтӕй хъӕутӕ уыди 40 хӕдзарӕй фылдӕр цӕрӕг хӕдзӕрттӕ. Мӕ нӕргӕ хъӕу уыди, уӕдӕ цы уыди. Абон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зӕрдӕ риссы. Абон хъӕутӕ афтид кӕнынц. Мӕ зӕрдӕ риссы. Горӕтӕн та нӕ хъӕутӕ уӕвӕн нӕй, алыварс хъӕутӕ куы нӕ уӕд ын уӕвӕн нӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд уавӕртӕ цъус къуындӕгдӕр уыдысты. Абон мӕ хъӕумӕ ис фӕндаг, тынг хорз фӕндаг, алкӕй разы дӕр ис дон, рухс, рухсытӕ, уынгты рухсытӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн, абон сӕ дыууӕ хъӕуы куы банымайӕм, мах нӕйдӕр иу мыггаг уыдыстӕм, хъуццытӕ. Абон сӕ куы банымайай, уӕд ма дзы фӕздӕг цы хӕдзӕрттӕ цӕуы, уыдон ӕвӕццӕгӕн уыдысты аст хӕдзар дыууӕ хъӕуӕй. Хъыгагӕн, адӕм уавӕртӕ афтӕ уыдысты, ӕмӕ адӕм хуыздӕр цардагур фӕлыгъдысты. Ӕз дӕр хъуыды кӕнын мӕ иу мӕ ныййарджытӕ, мӕ ныййарджытӕ зӕхкусӕг адӕм мӕ-иу тынг маст кодтой, исти-иу куы лыгъди, уӕд-иу тынг маст кодтой, кӕугӕ дӕр-иу фӕкодтой. Мӕ-иу мӕ мад йӕхицӕн ныфс ӕвӕрдта, куыд ацыдысты, фӕстӕмӕ дӕр тофтӕ рыздӕхтысты, фӕлӕ хъыгагӕн фӕстӕмӕ ничиуал рыздӕхти. Фӕстӕдӕр ӕз рацыдтӕн, рацыдтӕн Дзауы скъоламӕ, астӕуккаг ахуырады, уӕд уыди дӕс къласы. Мӕ дӕс къласы фӕдӕн. Мӕ ныййарджытӕ, мӕ мад цӕргӕ-цӕрӕнбонты фӕкуыста Дзауы рынчындоны. Мӕ фыд алы рӕтты, ӕндӕр мӕ ӕндӕр куыстуӕтты-иу акуыста. Уӕд ӕз чысылӕй хъуыды кӕнын колхозтӕ дӕр, уым дӕр куыстой, фӕллой кодтой, цӕмӕй сӕ сывӕллӕтты схъомыл кодтаиккой. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, абон ма абаргӕйӕ уӕд уавӕртӕ иу чысыл, чысыл, чысыл нӕ, фӕлӕ къуындӕгдӕр уыдысты. Ӕмӕ фӕдӕбон кодтой, цӕмӕй сӕ сывӕллӕтты схъомыл кӕной, сӕ къахыл сӕ слӕууын кӕной. Мах сывӕллоны бонты ӕз уый зӕгъдзынӕн, ӕмӕ сывӕллон мах дӕр хуысхъом куы фестӕм, хом ӕфсымӕр стӕм, ис ма мын мӕ хистӕр ӕфсымӕр, ныртӕккӕ цӕры Дзӕуджыхъӕуы. Уӕд махмӕ мӕнӕ ирын мог фӕкоммӕ кӕсӕм мӕ рӕстӕджы сывӕллон ӕфтауигӕнӕн нӕ уыди. Дӕ мадӕн дӕ фыд цыдӕр бохӕс кӕной ме ды мо сорозой. Уый гӕнӕн куыд и, мӕ ды мо байхъусой дӕ хистӕртӕм ӕмӕ мо сорозой. Абон ӕз мӕхи кӕстӕртӕм дӕр офтӕ тызмӕг лӕууын, уымӕн мӕ офтӕ хъомыл кодтон, мӕ цӕм офтӕ лӕууын. Хъуамӕ хистӕрмӕ фӕкоммӕ кӕсой, хъуамӕ коммӕ кӕсой. Хистӕртӕ дын цы дзурынц, хистӕр дӕ ӕвзӕр фӕндагыл нӕ бауӕлдайдӕр дӕ ныййарджытӕ ӕвзӕр фӕндагыл дӕ нӕ сардалдзӕн. Мӕ хъуамӕ хъусай дӕ хистӕртӕм. Уымӕн мӕ афтӕ хъомыл кодтон ӕз дӕр. Фӕстӕдӕр зӕгъдзынӕн, ӕз уыимӕ хъӕуы куыд загътон, афтӕ нӕргӕ хъӕу уыди. Уыдис Тъунтъобит, Уӕллаг Тъунтъобит, Дӕллаг Тъунтъобит, сывӕллӕттӕ йемдзаг. Ӕмӕ мах нӕ рӕстӕг рвыстом уынджы, сӕрибар рӕстӕг мах рвыстом уынджы кӕрӕдзимӕ нын уыди, хъазыдыстӕм-иу кӕрӕдзимӕ. Абон Абон сывӕллӕттӕм ӕз уый нал уынын. Абоны сывӕллӕттӕм куы кӕсӕм, уӕд абоны сывӕллӕттӕ, ну, царды, цард ивы, царды цалх ивы. Махуыры бонтӕй дӕр, махуыры рӕстӕгӕй дӕр ӕз зӕгъдзынӕн, ӕмӕ астӕуккаг скъолайы, Дзауы астӕуккаг скъолайы ахуыр кодтон дӕсӕм къласы, уым фӕдӕн. Ӕмӕ абоны сывӕллӕттӕм ӕз мӕ саби мӕ саби дуг куы абарон, мӕ ахуыры рӕстӕг, уӕд мӕ рӕстӕджы сывӕллӕттӕ уыдысты ӕфсӕрмыгӕнаг дӕр. Ӕфсӕрмыгӕнаг дӕр. Махӕн-иу скъолайы кӕнӕ скъолайы директор, скъолайы сӕргълӕууӕг рацӕйцыди, кӕнӕ ахуыры хайады гӕс, кӕнӕ ахуыргӕнджытӕй, кӕнӕ мбаргӕ адӕймаг исчи рацӕйцыди, уӕд-иу къулыл атъӕпӕн сты ӕмӕ-иу нӕм нӕ улӕфт дӕр нал хъуысти. Абон ӕндӕргъуызон сты, абон уӕндондӕр сты, къӕйныхдӕр сты. Ну, царды цалх ивы. Стӕй ма мӕ сабийы бонтӕй ӕз зӕгъдзынӕн, мӕ уӕд розы нӕ уыдыстӕм, куыд цыди рӕстӕг, афтӕ бӕрӕг нӕ сабибонӕй розы нӕ уыдтӕн. Уымӕн ӕмӕ алцыппӕт парахатӕй нӕ уыди. Афтӕ дӕр нӕ зӕгъын, ӕмӕ нын ницы уыди. Фӕлӕ алцыппӕт мӕнӕ абон куыд парахат у алцыппӕт дӕр, уӕд афтӕ нӕ уыди. Абоны сывӕллӕттӕн алцыппӕт дӕр и ахуыр кӕнынӕн. Ног технологитӕ, интернеты хызӕги. Ӕмӕ алцыппӕт дӕр сӕ ни чиныгӕй лӕвар цӕни алцыппӕт дӕр. Мӕнӕ ахӕм хъарм скъолатӕ, горӕты иуылдӕр скъолатӕ, райдзаст хатӕнтӕ. Фӕлӕ афтӕ зӕгъдзӕн, мӕ ахуырмӕ зивӕг кӕнынц. Ерын мӕ рӕстӕджы дӕр уыди, афтӕ нӕ уыди, мӕ кълас сывӕллӕттӕ иуылдӕр ӕмхуызон ахуыр кодтой. Вӕййы къласы лӕмӕгъ ахуыргӕнинӕгтӕ, вӕййы дзы тыхджын ахуыргӕнинӕгтӕ, вӕййы дзы астӕуккаг ахуыргӕнинӕгтӕ. Абон дӕр у афтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр зӕгъдзынӕн, мӕ рӕстӕджы сабитӕ тыхджындӕр тырныдтон зонындзинӕдтӕ райсынмӕ. Тыхджындӕр тырныдтон. Абон та сын алцыппӕт дӕр и. Ерын мах нӕ сӕрибар рӕстӕг кӕрӕдзимӕ рвыстам сывӕллӕттӕ, нӕ уынджы кӕрӕдзимӕ рвыстам. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ уроктӕ нӕ рух нӕ уыдысты. Дӕ сӕрибар рӕстӕджы ахъазыдтӕ ӕмӕ лидзгӕ чи та уагъта ныййарджытӕ дӕ уроктӕм лидзгӕ. Фӕлӕ абоны боны та мӕнӕ телефонтӕ райсынц. Сывӕллон телефоны, ну, абон хъӕуы телефонӕй дӕр интернеты хызӕгмӕ дӕр хъӕуы бахизын, цыдӕр информаци иуылдӕр уым и. Мӕ уый дӕр хъӕуы, фӕлӕ ӕппынӕдзух телефоны сывӕллон йолыварс ӕппындӕр ницы уыны. Телефоны бахизы ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрдӕгӕхсӕвмӕ дӕр телефонты бадынц. Ӕмӕ ирын фехъусӕн вӕййы арӕх, фыццаг урок рауадз, дыккаг урок рауадз. Мӕ куы фӕрсы ахуыргӕнинӕджы, дӕ рӕстӕгыл цӕуылнӕ ӕрбацыдтӕ, уӕд дын, зӕгъы, бафынӕй дӕн. Ме цы бамбарын хъӕуы, ӕрдӕгӕхсӕвмӕ телефоны куы бадай, уӕд бафынӕй уыдзынӕ, уӕдӕ цы кӕндзынӕ. Зӕрдӕргъӕвд чызг рӕзтис хорз хъӕубӕсты хсӕн. Цума ма уӕдӕ нӕ зивӕг хъӕуы сӕммӕт фӕзминаг хистӕртӕ ӕмӕ сын кӕстӕртӕ дӕр ӕмбӕлон аргъ кодтой. Мӕ рӕстӕджы адӕмӕй, мӕ хъӕубӕсты адӕмӕй ӕз афтӕ зӕгъдзынӕн, мӕ кӕрӕдзийыл уыдысты тынг ӕнувыд, нӕ дӕр иу мыггаг уыдыстӕм, иу мыггаг стӕм, Коцты мыггаг. Кӕрӕдзийыл уыдысты ӕнувыд бахъуыды рӕстӕджы, кӕнӕ цинаджы рӕстӕджы, кӕнӕ хъыджы рӕстӕджы. Уӕд-иу йӕ хӕдзары кой ничиуал кодта. Лӕггад кӕнын хъӕуы. Ӕрхуынд адӕм нӕм ӕдзини, нӕ уӕзӕгыл, нӕ хъӕубӕсты, ӕмӕ ма фӕхудинаг уӕм. Ӕмӕ уыдӕттӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ лиуылдӕр баззадысты, куыд уыдтон, мӕ ныййарджыты дӕр уыдтон. Зиан-иу куы уыди, уӕд-иу ӕртӕ бон куыд мӕ ныййарджытӕ, афтӕ-иу иннӕтӕ дӕр хӕдзармӕ-иу нал цыдысты. Лӕггад кӕнын хъӕуы, фезмӕлын хъӕуы, адӕм ӕрцӕудзысты, мӕныл мачи фӕхуда. Хи хофтӕ-иу хофтӕ цардысты, хофтӕ уыдтон зымӕгон бон. Зымӕгон бонты, куыд загътон, афтӕмӕй нӕргӕ хъӕутӕ хӕдзӕрттӕ дӕр иу ссӕдз хӕдзары дӕллаг хъӕуы, уӕллаг хъӕуы, ноджы фылдӕр. Ӕмӕ-иу зымӕгон ӕрвыстой сӕ рӕстӕг кӕрӕдзи рахун-бахун. Мӕй кӕрӕдзимӕ рӕстӕг ӕрвыстой, кӕрӕдзимӕ-иу бадтысты, худтысты-иу, хъазыдысты-иу, гӕрзтӕ сылгоймӕгтӕ дӕр ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр. Мӕ мӕ сабион бонӕй ирын абон мӕ мӕ абоны зындӕргъуызон хъуыды. Амондджын уыд мӕ сабион бон. Ӕнӕтӕрсгӕ цардыстӕм, нӕ ныййарджытӕ махӕн ницӕмӕй тарстысты. Хуыцау зӕгъӕд, мӕ Дугмӕ рӕстӕг уӕд сабыр, уымӕн стыр нысаниуӕг и, мӕнӕ хъӕбултӕ размӕ цӕуӕд, рухс фидӕнмӕ, сыгъдӕг арвы бын. Уӕдӕ ныййарӕджы фӕстӕ чи хъуамӕ зондамонӕг ахуыргӕнӕгӕй дарддӕр? Ӕнӕхъуаджы миййаг нӕ хонынц скъола ахуыргӕнинӕгты дыккаг хӕдзар. Галина фыццаг хатт скъолайы къӕсӕрӕй бахызт сӕхи хъӕуы. Уый фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кодта Дзауы астӕуккаг скъолайы. Уыдис дзы тынг хорз ахуыргӕнджытӕ, фӕлӕ йын уӕлдай хъармдӕр тӕлмӕнтӕ йӕ зӕрдӕйы ныууагъта ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг, кӕцы йын фӕстӕдӕр фӕахъаз йӕ фидӕны професси равзарыны хъуыддаджы дӕр. Иннӕ ахуыргӕнӕг суӕвын нма сывӕллонӕн йӕ сомбоны цы професси райсдзӕни, уый нырма бӕрӕг йӕ хъуыдыйы нӕ баембойдой. Фӕлӕ ӕз Дзауы скъоламӕ куы рацыдтӕн, уӕд мӕ ахуыргӕнджыты иуылдӕр бирӕ уарзтон. Мӕ ахуыргӕнджытӕ уыдысты уарзтон тынг бирӕ. Цӕмӕдӕр мӕм мӕ нӕ фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн алкӕмӕдӕр афтӕ каст, иннӕ ахуыргӕнджытӕ зӕххон адӕймӕгтӕ не сты, фӕлӕ нӕм Хуыцауӕй цыма ӕрхаудысты афтӕ. Ӕмӕ мын уыдис дзӕнӕты бодат мӕ ирон ӕвзаг, мӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Мокоты Замира Димитры чызг. Тынгӕй уарзтон, тынгӕй уарзтон, куыдзӕн алкӕцы ахуыргӕнӕджы дӕр иуылдӕр сӕ бирӕ уарзтон, фӕлӕ уӕлдай уарзт кодтон Замира Димитры чызджы. Ӕмӕ-иу урок куы уагъта, уыцы бон-иу мын уыди бӕрӕгбон. Ӕмӕ-иу урочы рӕстӕджы куыддӕриддӕр дзырдта, йӕ къухтӕ дӕр-иу куыд систа, куыд-иу рацу-бацу кодта, куы-иу бахудти, хӕудӕттӕ-иу стис хӕдзармӕ куы ссыдтӕн, уӕд-иу мӕхиуыл дуӕрттӕ рохгӕдтон ӕмӕ-иу сӕ фӕзмыдтон. Мӕ фӕстӕдӕр хистӕр кълӕстӕм куы схызтӕн, уӕд мӕхицӕн аскъуыддзаг кодтон, ӕз уыдзынӕн ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг. Афтӕ уарзтон ахуыргӕнӕджы. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахуыргӕнӕг нырма цалынмӕ йӕ предмет бауарзын кӕна, уӕдмӕ уал фыццаджы-фыццаг хъуамӕ бауарзын кӕна йӕхи. Хуссар Ирыстоны цы иунӕг ӕлдар ахуыргӕнӕндон ис, уый къӕсӕрӕй рахизы бирӕ цӕттӕ кадртӕ ӕмӕ сӕ профессионалон куысты руаджы фӕархайынц нӕ республикӕйы хӕрзиуӕгӕн. Сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ сын сӕ фӕлтӕрддзинад ӕнӕвгъау фӕлӕвар кӕнынц лектортӕ. Галина дӕр ацы институты ирон филологийы факультет каст фӕцис ӕнтыстджынӕй. Ӕрбацыдтӕн уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ, абон университет у, фӕлӕ уӕд мӕ рӕстӕджы институт уыди. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны дӕр мын уыди тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ, тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ Хуыгаты Илья Арсентьевич, Плиты Кацырк Гаврилы фырт, бирӕ тынг дзӕбӕх ахуыргӕнджытӕ мын уыди. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, домдтой нӕ тынг хорзӕй, ахуыр кӕнын нӕ домдтой тынг хорзӕй. Мӕ уӕд-иу лӕгомасти, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ цӕуын стӕм бузныг. Тынг хӕлар уыдтӕн, уыдыстӕм курсимӕ абон дӕр абоны боны дӕр нын ис кӕрӕдзимӕ фембӕлдтытӕ, кӕрӕдзи хабӕрттӕ фылдӕр зонӕм. Стӕй фӕстӕдӕр куы фӕдӕн институт, уӕд стӕй фӕстӕдӕр бацыдтӕн ӕвдӕм скъоламӕ. Ӕвдӕм скъола абон нал и, хъыгагӕн, мӕ уарзон скъола. Мӕхи сывӕллӕттӕ дӕр уым бакастысты, фесты ӕндӕсӕм кълӕстӕ. Абон джи Альбион гимназия Альбион. Мӕ мын уыцы ран дӕр тынг хорз коллектив, хъарм ахастытӕ нын и. Хъыгагӕн, бирӕтӕ дзы хицӕн сты ацы цардӕй, фӕлӕ нын тынг хъарм ахастытӕ и абон дӕр. Галинӕ куыст архайд райдыдта ӕвдӕм астӕуккаг скъолайы ӕмӕ фӕцис ахуыргӕнинӕгтӕн цард ӕмӕ ахуыры сусӕгдзинӕдтӕ раргом кӕныны фадат. Скъоладзаутӕ ахуыргӕнӕджы хъармдзинад йӕ узӕлгӕ хӕс фӕхатын, уӕдӕ фӕхъусынц зӕрдиагӕй. Йӕ уроктӕм та фӕцӕуынц ӕнӕзивӕгӕй. Галинӕйӕн дӕр бантыст ахуырдзау кӕстӕрты зӕрдӕтӕ фӕндаг ссарын, йӕхи сын бауарзын кӕнын, арӕх фӕзӕгъы, абон дӕр ӕппӕт дӕсныйӕдты хсӕн кӕй равзарид ахуыргӕнӕджы куыст. Фыццаг хатт скъоламӕ куы бацыдтӕн, уӕд фыццаг уроктӕ загътон фарастӕм къласы, хистӕр кълӕсты фарастӕм къласты ӕмӕ тынг тарстӕн. Тынг тарстӕн ӕмӕ ӕз хъуыды кӕнын уый мӕ ӕхсӕвы бонмӕ мӕ цӕстыл хуыстӕг не рхӕцыди, куыд бацӕудзӕн уыдон. Ма чысылдӕртӕм куы бацӕуой, уӕддӕр куыддӕр, фӕлӕ уыдон хистӕр къласонтӕ сты. Мӕ ирон коллективмӕ куы бацыдтӕн, уӕд мӕ коллектив дӕр ацамыдтой, дӕхи бынтон лӕмӕгъӕй дӕр ма равдис, иучысыл къӕбӕдотӕ сты, афтӕ, афтӕ. Фӕлӕ стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куы бацыдтӕн, уӕд цъусгай-цъусгай мӕ уыдон дӕр мыл ӕрцахуыр сты, дӕр сыл ацайдагъ дӕн. Ӕмӕ хӕудыги райдыдта цъусгай-цъусгай махуыргӕнӕджы куыст. Уарзын ӕз мӕ дӕсныйад тынг. Уарзын ӕз сывӕллӕтты ахуыргӕнӕджы куыст ӕнцон нӕу. Чи зоны, кӕмӕдӕртӕ фӕкӕсы ӕнцонмӕ, иуӕй-иутӕ зӕгъын байдайынц, бонӕн ирдӕг куыст стут, стӕй хӕдзары стут, фӕлӕ уый раст нӕу, ахуыргӕнӕджы куыст ӕнцон куыст нӕу. Чи йӕ зоны, чи йӕ ӕмбары, уый мӕ бамбардзӕни. Мӕ фӕстӕдӕр ӕвдӕм скъола куы нал уыди, куы нӕ пырх кодтой, уӕд фыццӕгӕм скъоламӕ рацыдтӕн. Ӕвзонг коллектив, ӕвзонг фӕсивӕд дзы кусы. Иуӕй иннӕ хуыздӕр, тынг хорз коллектив дзы ӕмдзу кӕнӕм размӕ сывӕллонӕй, ахуыргӕнӕгӕй. Кус ӕмӕ кус. Не скъолайы алывӕртӕ дӕр и, алывӕртӕ дӕр дзы и. Ӕмӕ ӕз разы дӕн ӕз абон. Разы дӕн ӕз абон ахуыргӕнӕгӕй кӕй кусын. Сывӕллӕттӕн мӕ зонындзинӕдтӕ кӕй дӕттын, уымӕй ӕз абон разы дӕн. Сывӕллӕттӕ арӕх фӕдзурын ӕз сывӕллӕттӕн сӕхицӕн дӕр. Сымах стут мах сомбон. Сымах стут Ирыстоны сомбон, мах Ирыстоны сомбон. Сомбон Ирыстоны аразджытӕ сымах стут, мӕ мах цӕттӕ кӕнӕм. Уыцы сомбонмӕ мах цӕттӕ кӕнӕм, мӕ цӕмӕй сомбон Ирыстон дидины фтауа ӕмӕ размӕ цӕуа, уый сымахыл баст у. Мӕ сымах ахуыр куы нӕ кӕнат, уӕд куыд уыдзӕни дарддӕр? Арӕх фӕдзурын ӕз ахӕм беседӕтӕ дӕр арӕх уадзын. Мӕ бон цӕуы йӕ уый сывӕллӕттӕм хӕссын ирон ӕвзаджы уарзондзинад. Фӕлӕ мӕ фӕнды бахынцын уый, ӕмӕ сывӕллонӕн хъомылад фыццаг кӕй цӕуы хӕдзарӕй, ууыл дзырд дӕр нӕй. Фыццаг цӕуы бинонтӕй. Сывӕллон куыддӕриддӕр хъуса, сывӕллон хӕдзары мидӕг цыдӕриддӕр уынайы, ӕй хӕссы. Мастӕй скъола, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, скъола хъомылады хӕс у, скъолайы хӕс дӕр у, фӕлӕ скъолайы сӕйраг хӕс у зонындзинӕдтӕ дӕттын. Зонындзинӕдтӕ дӕттын. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хъуамӕ ахуыргӕнӕг ӕппӕт тыхтӕй дӕр хъуамӕ ууыл архайа, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр хъомылады хъуыддаджы ӕмӕ зонындзинӕдты хъуыддаджы дӕр. Галина ныр дзӕвгар азты кусы фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы. Баййӕфта дзы тынг хъарм коллектив. Ахуыргӕнӕг уӕвгӕ, ныййарӕг уӕвгӕ йӕ удӕр цагъта кодта фӕллайгӕ куыст, цӕмӕй царды хӕрзиуджытӕ рӕзгӕ удты ӕвӕрдтаид. Йӕ сӕйрагдӕр нысан уыд рӕзгӕ фӕлтӕры кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын сахуыр кӕнын, ирон ӕгъдау ӕмӕ хистӕртӕн кад кӕнын бацамонын. 70 азы скъолайы кусын, 15 азы ӕвдӕм скъолайы фӕкуыстон мӕ ныр 12 азы та ацы скъолайы кусын. Йӕ фыццаг бонтӕй фӕстӕмӕ кусын фыццӕгӕм астӕуккаг скъолайы. Мӕ уыйас куы фӕкусай, уӕд мӕнӕн уый фаг у, ӕмӕ сывӕллонмӕ иу куыст бакӕнон. Мӕ цы хъуыды кӕны, мӕ цӕттӕ у мӕ дӕттон сын фӕдзурын байдайын. Иу дӕр йӕ къухыл мосхӕцӕг чи сарӕзта, йӕ хӕс чи бакастис, чи сахуыр кодта, мӕнӕ зӕгъдзынӕн, мӕн уымӕй куыд базондзынӕ, мӕн афтӕ кӕсдзынӕн, мӕ цӕстытӕм бакӕсдзӕн, ме зонын, чи уӕ зоны абон йӕ урок, чи рафӕлдӕхта йӕ чиныг, йӕ хӕс чи сӕххӕст кодта, уый ӕз базондзынӕн. Мӕ цӕстытӕ куы фӕзӕгъын байдайын, уӕд бадисыл вӕййынц. Куыд базыдтат мӕ уӕ цӕстытӕ мын бакастӕн, мӕ чи сахуыр кодта, уый цӕстытӕ ӕрттивынц. Ерӕн мӕ бон куыд зӕгъон, карз ахуыргӕнӕг дӕн ӕмӕ мӕ сывӕллӕттӕ тӕрсынц. Нӕ, сывӕллон дӕ хъуамӕ тӕрсгӕ ма кӕна. Сывӕллон дӕ хъуамӕ кӕна ӕфсӕрмы. Хистӕр къласонтӕн ӕз мӕхӕдӕг дӕр фӕдзурын, уыдон тӕригъӕдтӕ сты, мӕ сын арӕх фӕдзурын байдайын хистӕртӕн дӕр ӕмӕ кӕстӕртӕн дӕр. Ӕз сымахӕй ӕфсӕрмы кӕнын, сымах та хъуамӕ мӕнӕй ӕфсӕрмы кӕнут. Ӕвдӕсӕм азы ацы скъолайы рауагъдон рауагъдонтӕ. Мӕ зӕрдӕ абон дӕр ис семӕ. Уыдон цалдӕр сӕрды Сӕрды каникулты мӕ ирын чи дзы кӕм ахуыр кӕны, уӕлдӕр Уӕрӕсейы горӕтты, чи чи Дзӕуджыхъӕуы, чи дӕдӕр, ӕмӕ сӕрды куы ртымбыл вӕййынц, уӕд мӕм хӕдзармӕ ӕрбацӕуынц. Фӕбадӕм, фӕрсынц сӕ дарддӕры хъуыддӕгтӕй. Ӕмӕ афтӕ зӕгъон, нырма дӕр ӕвзӕнгтӕ сты, ӕмӕ сын хӕдзарон дӕр мӕ бон цы вӕййын байдайы, цы фӕндӕгтӕ амонын байдайын. Афтӕ нӕ хъуыди, афтӕ хъуыди, афтӕ хуыздӕр уыдаид. Мӕнӕ афтӕ мӕ абоны скъоламӕ дӕр мӕ рауагъдонтӕ иу фӕстӕмӕ ардӕм ӕрбаздӕхти кусынмӕ. Уӕрӕсейы фӕци мол ардӕм ӕрбаздӕхти кусынмӕ, мӕ ам куси дӕр мын тынг ӕхсызгон у. Иу ма дзы хъӕуы ноджы ӕрбаздӕхӕм, тӕккӕ знон дӕр мӕм уыди нӕ горӕты скъолатӕй кӕцыдӕр скъолайы ис цъус сахаттӕ мӕм ӕмӕ ххуысмӕ ӕрбауади, ӕрбауайӕм ӕмӕ фӕбадын байдайынц мемӕ. Чи куыд телефоны мӕм ӕрбадзурынц, сӕ хабӕрттӕ мын ракӕнынц ӕмӕ мын тынг ӕхсызгон вӕййы. Ендзы Уӕрӕсейы чи уыдонӕн ис ӕнтыстытӕ, мӕ ахуыргӕнӕг уӕдӕн дӕр цӕуыл бацин кӕндзин, хӕри дӕ фыдӕбон, хӕри дӕ къухы ацыди, де фыдӕбон кодтай, ӕмӕ разӕй ӕнтыстытӕ куы уыной. Мӕнӕ кусӕг лӕг йӕ цӕхӕрадоны куы фӕкуса уӕззау куыст, зӕххы куыст, уӕззау ахуыргӕнӕджы куыст дӕр ӕнцон нӕу, уӕззау куыст у, ӕмӕ йын дзы куы ницы рауайа, ихын сӕ куы ныссӕрфа, гъе дӕ куыст афтӕ куы уа, уӕд куыд? Фӕлӕ дзы ӕнтыстытимӕ куы цӕуынц, уӕд сӕ ды дӕр бабуцтӕ кӕй зӕгъын ӕй, хъызатӕ дӕр зӕгъдзынӕ ӕмӕ дзы сӕ ныййарджытӕй, ахуыргӕнджытӕ сын сӕ ныййарджытӕй къаддӕр нӕ цин кӕнынц, уымӕн ӕмӕ уыдон нӕ сывӕллӕттӕ сты, нӕ иумиаг сывӕллӕттӕ сты, уыдон нӕ сомбон сты. Галинӕйӕн йӕ бирӕ азты ӕнтысгӕ педагогон архайды тыххӕй лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕджы кадджын ном, афтӕ ма хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ кады грамотатӕй дӕр. Дӕ куыст цыфӕнды ма уарзай, уӕддӕр адӕймагӕн йӕ царды сӕйрагдӕр сты бинонтӕ. Галина ссардта йӕ амонд дӕр, зӕрдӕрухс у бинонты царды. Йӕ цардӕмбал Гӕбӕраты Вадимимӕ хъӕрмудӕй схъомыл кодтой сӕ дыууӕ фырты. Ныййарджытӕй дарддӕр сты амондджын дада ӕмӕ нана дӕр. Мӕ цардӕмбал у Гӕбӕратӕй Вадим. Кусы ныртӕккӕ хъӕдыкуысты лесокомбинаты фӕкуыста бирӕ азты. Ныртӕккӕ кусы автоскъолайы. Ныр цасдӕр азы кусы. Мӕнӕ куыд фӕдзурын байдайынц, ерын мӕхицӕй раппӕлонимӕ бон зӕгъыстӕм, хъӕрмуд бинонтӕ кӕрӕдзи ӕмбарӕм, кӕрӕдзийы ныхасӕй дӕр ӕмбарӕм. Цард афтӕ у мӕ дзы алыгъуызон фӕзилӕнтӕ вӕййын байдайы, фӕлӕ цард афтӕ у мӕ ӕмкъӕйттӕ дӕр кӕрӕдзи куы бамбарынц. Уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕ бомасты дӕр нӕ вӕййы, уый цардӕн йе сконд у ахӕм. Царды фӕндагмӕ нӕ иугъуызон лӕгъз никуы вӕййы. Фӕлӕ кӕрӕдзи бамбӕрстам мӕ афтӕмӕй цард фӕндагыл ӕмдзу фӕкодтам мӕ кӕнӕм дарддӕр нӕ хъӕбултимӕ. Схъомыл кодтам дыууӕ кӕстӕры, уыдон дӕр фесты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндон. Абон дзы сӕ иу мӕнӕ тыхон структурӕты акуыстытӕ кодтам, абон кусы президенты администрацийы. Иннӕ кӕстӕр лӕппу мын уымӕн ис дыууӕ фырты, дыууӕ чысыл лӕппуйы мын и, дыууӕ гыццыл хъӕбулы. Иу дзы ӕртыккӕгӕм къласмӕ цӕуы, иннӕ дыккӕгӕм къласмӕ. Мӕ ма уыдонӕй дӕр зӕгъдзынӕн уый. Ӕвӕццӕгӕн ӕй, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ зонынц, сӕ ноно ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг кӕй у, уый. Ӕмӕ хицӕнӕй цӕрынц мӕ тынг уӕрӕх ӕрбацӕуынц мӕ мӕм дардӕй лидзгӕ фӕцӕуынц иронӕй фондз райстон, иронӕй ӕвзагӕй фондз райстон, ирон литературӕйӕ фондз райстон. Бацин сыл кӕны, лӕг сыл баузӕлы, адӕймаг сыл баузӕлы, куыннӕ сыл баузӕлы, фӕлӕ уӕлдай уӕлдай ӕхсызгондӕрӕй йӕ дзурынц, цӕмӕй уымӕ дӕуӕн ноджы ӕхсызгондӕр уыдзӕн ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг дӕм алкӕцы дӕр хъуамӕ ахуыр кӕна ирон ӕвзаг нӕ, фӕлӕ алкӕцы предметы дӕр. Мӕ сывӕллӕтты хъомыл кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чи зоны, мӕ бынтон афтӕ дӕр чи зоны раст нӕ уыди, нӕу, фӕлӕ ӕппынӕдзух домдтон ӕмӕ абон дӕр домын раст, раст. Иуырдӕм дӕр дын фӕзилӕн нӕй мӕ дын иннӕрдӕм дӕр фӕзилӕн нӕй. Нӕ зӕгъдзынӕн, афтӕ ӕз бынтон фӕлмӕн ныййарӕг уыдтӕн. Фыццагӕн астӕуккаг нӕдӕр фӕлмӕн, нӕдӕр иу карз. Домдтонцӕ ахур кӕнын адӕм скъоламӕ ацыдысты. Домдтон мӕ тыхтӕ цӕуд, иумӕ уыцы скъолайы мӕхӕдӕг дӕр куыстон. Мӕ домдтон, цӕмӕй ӕз дӕр ахуыргӕнджытӕ цӕстытӕм куыстон комкоммӕ. Ме фсымӕр, иу ӕфсымӕр мын иуи дӕр фӕкуыста ам Уырысы ӕфсады, нырма мӕнӕ вертолетный часть куы уыди, уӕд стӕй ахастой Дзӕуджыхъӕумӕ, уый дыккӕгӕм азты уыди, кӕд ӕй раст хъуыды кӕнын. Ме фоламӕ ахастой, мӕ стӕй ме фсымӕр дӕр афтӕ куысты фӕдыл ахауди фоламӕ. Мӕ абон пенсийы рацыди, фӕлӕ фӕкуыста цӕрӕнбонты Урссаг ӕфсады. Уыди Чечняйы змӕстытӕ куы уыди, уыди уым дӕр, мӕнӕ ӕстӕм азы хом дӕр уыди, иста хом дӕр хайад. Ныртӕккӕ цӕры Дзӕуджыхъӕуы, ис ын дыууӕ фырты ӕмӕ ӕртӕ хъӕбулы хъӕбулы. Галина дӕр йӕ куысты хорз специалисткӕ, уый дызӕрдыггаг нӕу, уымӕн ӕвдисӕн сты, йӕ къухтӕй цы хорз сывӕллӕттӕ рацыд, уыдон. Ахуыргӕнӕг авӕн канд дӕсныйад нӕу, фӕлӕ уый адӕймагӕй домы, цӕмӕй уарза сабиты, йӕхи сын снывонд кӕна йӕ равзаргӕ бӕрнон ӕмӕ зын куыстӕн. Ахӕм у Галина дӕр. Мӕн фӕнды ирон бон ахуыргӕнӕджы дӕсныйад чи райса, мӕ тынг фӕфӕнды, цӕмӕй райсой дӕсныйад, уӕлдайдӕр та ирон ӕвзагыл тынг мӕ фӕфӕнды. Мӕ ӕвзыгъд ахуыргӕнӕгмӕ, ӕвзыгъд ахуыргӕнинаг куы фӕуынын мӕ разы, ирон ахуыргӕнӕг уал азы чи фӕкуыста, уый ахуыргӕнинаджы уыны. Ӕмӕ афтӕ иронырдӕм мӕнӕн ӕмрӕджы мӕхи рауагъдон 17 азы рауагъдон. Ме зыдтон уыцы рӕдабони куы искуыдтон ӕрбацӕуинаг нӕм у ардӕм кусынмӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй ской кодтон мӕ взыгъд уыди. Ӕвзыгъд уыди. Конд ирон ӕвзагмӕ литературӕмӕ нӕ, фӕлӕ о кӕцы предметтӕ дӕр. Афтӕ нӕ зӕгъдзӕн иуыл, фӕлӕ уыди уыдтоне мӕ абоны боны мӕн уырны, уый ардӕм куы ӕрбацӕуа, уӕд ам сбӕздзӕни ахуыргӕнӕгӕн. Уый ӕз хевӕд уыдтон. Мӕ разы куы бадти. Хевӕд. Абоны боны дӕр мӕ фӕндын байдайы мӕ иуӕй хатт ныхас дӕр акӕнын семӕ. Ирон ӕвзагмӕ дӕр литературӕйы факультетмӕ нӕ фӕнды. Тынг хорз уайд, ахуыргӕнӕг куы рацӕуис ирон ӕвзагмӕ литературӕйы хайадмӕ куы бацӕуис, уӕд. Тынг мӕ фӕфӕнды равзарой ахуыргӕнӕджы дӕсныйад. Хуссар Ирыстоны ахуыры системӕйы алыхатт дӕр дӕсны специалисттӕ, кадджын ахуыргӕнджытӕ махӕн нӕ зӕрдӕтӕ зӕгъынц Галинӕйӕн дӕр ӕмӕ Ирыстоны ӕппӕт ахуыргӕнджытӕн дӕр ног сфӕлдыстадон тыхтӕ.